on, ladies, please head straight, that's it. You're doing great. Search through that wood, too sweet. Find me some giant feet. Come on, guys, move it fast. Quick, quick, I won't be last. Grab logs, the matches, frame all over Bilton Lane. I'm gonna win it, yeah. And you can't take it. No. I'm right here in it, Yeah. but you just take it. Is this thigh fat enough? Hey, Gosh, is this neck thick enough? Bam! Now it's evil versus wicked. Heather's cool, but Al is sick. All this aggro for the cheddar she'll put out here through the shredder. Got it now, hurry back. I need arms weak and slack. Her butt is scrawny and left, and she ain't all that. get me two knobby knees and arms like logs of cheese. Bring me a big fat head. Move quicker or I'm you're gonna gonna win it. yeah. And you can't take it. No. I'm right here in it. Yeah. But you just fake it. I'm so right. It's ill. Worth 1/5 of the mill. I'll pay you back somehow. Pineapple, help me now. I'm gonna win it. Yeah. And you can't take it. No. I'm right here in it. Yeah. But you just fake it. I'm gonna cash it. Yeah. You'll never taste it. No. You should trash it. Yeah, 'cause I just did it. Mina damer, snälla gå rakt, just så. Det går ju bra. Leta bland, det är rätt, så bra. Hitta mig, stora fötter. Kom ni killar, snabba er, fort ska vi fira fel. Hämta det som passar oss bäst, helt överdrivet rätt. Kommer vinna, Ja. du pallar inte. Jag är mitt i det, när du börjar låta. Är detta ben tillräckligt tjockt? Aha. Hallå? Oj, är den här nacken tillräckligt tjock? Bam! Nu står elak mot något annat. Hon är cool men han är vidrig. Alla vill ju få miljoner. När jag rappar tar jag sjungen. Just precis, skynda dig. Behöver armen svaga. Och rumpan spinkig och vit. Hon tror hon är bra, va? Är det på bara ben och armen gärna extra klen? Ge mig ett stort huvud, snabba på nu annars. Jag kommer vinna. Du pallar inte. Jag är mitt i det. När du börjar låta. Jag gjorde den extra het. Du får en bonus sen. Ananas hjälp mig hem. Jag kommer vinna. Du pallar inte. Jag är mitt i det. Men du börjar låta. Kommer vinna, du pallar inte. Jag är mitt i det Och jag är klar nu. Mais joli, avancer, c'est ça. Faut s'amuser, fouiller dans le bois. Maintenant, trouver des pieds géants. Rouillez-vous la dernière, de pas finir dernière. Trouvez des biches comme lui, c'est idées ramoudries. Je vais l'emporter, rien peut m'arrêter. Non, moi je suis motivé. Toi tu fais poser, ni une fille, inspirant. Oui, oui, Hey, crotte, faut une nuque assez longue. Bam, c'est bien contre la sorcière. Elle est cruelle, mais il est pas sincère. Tout de suite, je fais pour le bacon. Je sais qu'elle va manger tout seul. merveilleux. Ramenez-vous, je veux des bras maigres et mous. Ses fesses sont petites et plates. Si elle est loin d'être si, un poids des genoux, puis des petits bras rugueux, apporte une tête en plaie, plus vite au fait que je vais l'emporter, rien peut m'arrêter, non, moi je suis motivé, toi tu fais poser, je suis terrifiant, ou non, je n'attends du magot, Je te le revendrai, crois-moi. mais la tête d'ananas, je vais l'emporter, rien peut m'arrêter, non, moi je suis motivé, toi tu fais poser, je vais l'empocher, si tu vas planter, laisse donc tomber, viens de terminer. Девчонки, вам вперед! Вот так! Быстрее ход! Найти бревно! Скорей! Чтоб ноги сделать ей!
Шевелитесь шире шаг, раз-раз я дам вам знак. Брать все, что подойдет, тяп-ляп и так сойдет. Я буду первым, тебе не светит мне. А ты сдавайся, да не старайся. Для бедра подойдет. Эй, для шеи это сойдет? Эй! Бам! Зло сошлось, бою со злобой. Хезер дрянь, а Эл еще бы. Из большой любви к друг дружке снимут смех друг с друга стружку. Все назад нужно ей сделать руки худей, а зад совсем с кулачок, чтобы узнать каждый мог. Пару худеньких ног, колено там, где сучок, а голову пожирней. Давайте, ну быстрее. Я буду первым, тебе не светит, а ты сдавайся, я не старайся. За подобный труд денег кучу даю. Потом решим сейчас, давай быстрее на нас. Я буду первым, тебе не светит, а ты сдавайся, я не старайся. Я буду первым, а ты не будешь. Все потому, что я все доделал. Meninas, sigam em frente, isso aí. Vão contentes, procurem, vão ralar. E os pés gigantes vão achar. Vamos lá, galera, mandando beber. Rápido, não pode perder. Peguem troncos que combinem com o físico dele. Eu vou vencer, e não vai aguentar. Eu tenho chance, mas você vai se montar. E é grossa o suficiente pra coxar. É grossa o suficiente pro pescoço? Ai, é o mal e a malvada. Heather é cruel, mas o Al arrasa. Essa fúria pelo dinheiro vai detonar o Al por inteiro. É isso, não demorem não. Braços fracos e finos de mão. Bumbum ossudo e achatas. Ela é um canhão. Dois joelhos bonitões, que braços bem malhadões. Me tragam um cabeção formado. Vocês agora vão vencer, e não vai aguentar. Eu tenho chances, mas você vai se montar. Esse braço que é perfeito, será que vale algum dinheiro? Vou te pagar, não me esqueça. Quero um abacaxi pra cabeça. Eu vou vencer, e não vai aguentar. Eu tenho chances, mas você vai se montar. Eu vou vencer, e não vai aguentar. Eu tenho chances, mas você vai se montar. And here come these things far på. And me the things, chip, surfer. Jeg får et par enorme I vil, at I skal finde plads på, for jeg vil finde noget. Hans figur til andre tage sig tur. Så er sikker, du ikke kan være der. Så er sikker, du nemlig færdig. Herinde så slæver nok. Hey. Wow, er den her nakketyr nok? Det er langt ud, hvad så sygt nok. Hader dræber, men alle er amok. Total bananas over dig. Hun kværker alle, men hun er sej. Kom så nu, sæt farten op. Skaf en knoglet overkrop. Hendes mors er kantet og flad, og hendes krop er lavet. Hovedgrænformlet klump passer til en klodset tump. Armene skal være for lange. Kom nu for, vi sejr er sikker. Du ikke værd, nej, den sag er sikker. Du er nemlig færdig. Jeg ordner ikke. Det synes jeg ligner ikke på en træk. Billederne skal I nok få, men nu skal hovedet på. Min sejr er sikker. Du er ikke værd, nej, den sag er sikker. Du er nemlig færdig. Det er mig, der sejrer. Så gratulerer jeg, når jeg fejrer. Jeg bliver færdig. Ragazze, fate in fretta che qui nessuno aspetta, il legno è lì avanti, voglio due piedi giganti. Forza voi, se ti dai, Eder non perde mai. Ci serve innanzitutto un corpo tozzo e brutto. La mia battaglia è quasi vinta, io resto in gara, ma tu fai finta. Questa
coscia può bastare. Ehi, Accidenti, questo collo può andare. Bam! Nelle vene hanno fiele, lei cattiva, lui crudele. In questa lotta per la grana, Eder vola più lontano. Ritornate qui da me con due braccia flaccide e poi pensiamo a sedere che non si può vedere. due ginocchia un po' nodose e braccia disgustose. Prendi un tronco storto più svelto o La sei mia battaglia è quasi vinta. Io resto in gara, ma tu fai finta. Il braccio rappresenta la perfezione, da solo vale un quinto del milione. Io ti ringrazierò quando lo vincerò. La mia battaglia è quasi vinta. Io resto in gara, ma tu fai finta. C'è un monte da intascare, lascia stare. Il premio spetta a me. Me panie, dobrze jest teraz. Starajcie się, szukajcie już. Ma być gdzieś tu olbrzymia stopa. Ruchy chłopcy, bo dziś ostatnia nie chcę być. Łapcie kłodę, która pasowałaby. Ja już wygrałem i jest po sprawie. Mam wszystko prawie, a ty udajesz. Udo to dobre jest. Hej, Kurczę, ta szyja dobra jest. Zło się z wiedźmą spotka, a Heather jest okropna. Tyle trudu przez ten cheddar, poszakuje go dziś Heather. Trzeba już tylko rąk, słabe i wiotkie są. Dać jej też tyłek jak żerć, bo taka już Tego jest. ściste nogi dwie i jak ser ma ręce mieć. Lepiej pośpieszcie się, bo będzie źle. Ja już wygrałem i jest po sprawie. Mam wszystko prawie, a ty udajesz. ręce te są złe, nie nadają się. Odpłacę zaraz się i rzuć mi owocem. Ja już wygrałem i jest po sprawie. Mam wszystko prawie, a ty udajesz. Ja żadne kasę, masz marne szanse. Już cię gaszę. Ja zrobiłem to. Quizá más, hora de actuar, eso es, lo hacen genial, busquen madera, cuanto antes quiero unos pies gigantes. Somos chicos rápido, no sean perezosos. Quiero troncos para hacer su torso musculoso. Voy a ganar, sí, no perderé, no, estoy aquí, sí, y tú vas a caer. Este muslo es así de gordo. Oye, ¿Y este cuello es así de grueso? ¡Oye! Retorcido versus perverso, Heather es cruel y a un enfermo. Solo el dinero los mueve. ¡Ay, cuidado! ¡Eso duele! Eso es, ahora rápido, brazos flácidos necesito. Su trasero es flaco y plano, ella parece un dos gusano. rodillas nudosas, brazos como bloques de queso. Tráiganme su cabeza ya o no saldrán ilesos. Voy a ganar, sí, no perderé, no, estoy aquí, sí, y tú vas a caer. Mira qué buena que soy, quiero un quinto del millón. Yo voy a pagarte, dame la cabeza de piña. Voy a ganar, sí, no perderé, no, estoy aquí, sí, y tú vas a caer. Si no lo ves,